Helo Squishies yna, croeso nôl i episod 2 o fi'n chwarae Minecraft. Dwi wedi bod yn meddwl tu allan o'r fideo o be dwi am fatha adio, fatha croen fi, fe fydd croen fi. So, dwi'n gwybod, o'n i'n meddwl rownd hyn yn Skin Pack 4. O'n i'n hoffi'r croen yma, yr un rownd fan yma. A fa, hwnna. Dych chi'n gwybod yn edrych yn bach o Stampy, ond o'n i'm eisiau copio, so dwi'n meddwl, ai am rhywbeth fatha dyn yma, Grassman. So, rwan, fy enw fi yw Squishy Grassman. Yna, dwi'n cyn iawn ar yma. Newid croen. Dwi'n meddwl, lai tref fod yn rhywbeth fatha y croen ni yw edrych rownd fama. O na, dwi efo'r un yma. Llawer yn fanna. Rydw i'n newid fy hun. Anodd. Fydd hwn yn newyddion i chi wylio. Dwi'n bod yn Squishy yr panda coch. Dyna fe dwi dwi'n Squishy y panda coch. O'n i'n cael y llwynog o dda am chydig, ond ys panda di o. Dwi'n hapus efo panda. Iawn, na'i goffan fy tŷ efo bob dim dwi efo'r rôl. Na'i cario ymlaen efo'r na'i gario ymlaen efo'r na'i, dych chi'n gwybod, neu bwyd i fi hyn, a dwi'n gwybod be na'i wedyn ella na'i cario ymlaen efo'r tŷ. Right. Bwyd gyntaf, jyst rwy'n cofyn. Hwna fanna. A na'i reid hynga fanna. So, tafod hyn yn rawyn. Ok, dyna di gael ei wneud eto. Un wedi. Un arall wedi. Ta hwn rwan. Nym. Ok, llawn. Reit, ta i defnyddio hyn rwan i wneud y to. Isglwn, rhaid fi'n wneud siŵr. Os dwi'n deffro'n bora, bod nhw'n cysgu deffro. Dwi'n meddwl wneud pen fi'n sownd yn y to. Na i fynd allan i gael chydig bach o'r pren. Na i wneud rhyw fath o drws yma gyntaf. Rola fedra fi'n mynd allan o'no. Come on. Allan. Ei. Reit. Bewch yn i fanna. Helo. Iawn met. Mi'n neud fel a fyd. Beth am mynd i'r coedan yma? Fel yna. I'r coedan yma. A i'r coedan yma. Yn agos. Helo byd. Reit. Fi'n dechrau fynd yn nos illa, dwi'n gallu dweud. Ei trio gan mwy efo pren dwi'n gallu cyn i'r o drwg dod allan. Dwi'n eisiau'r creepers dod i edrych am y fi. Na, dwi'n eisiau ddigwydd. Come on. Sut dwi'n gallu gwneud hyn, dwi'n yn gwybod, ond
Law. Isgol, ydw i'n weld o'n... Na, neb o'r yn byd yna. Mi'n definitely dechrau fynd yn nos rhan. Ouch. Ond o'r gysgu, neith neb o, dwi'n meddwl, dwi efo drws reit ar agor. Neb dwi'n crafting table fi, a neb dwi'n byd arall. Beth yna? Na, oce. Trwy'r cofyn. Gynna fi hada fi'n barod. Oce, neb yna. Neb yna. Neb yna. Oops. Oops. Dyma nhw. Torri chydig bach fwy o coed yn awr. Dwi'n meddwl fydda fi cario ymlaen. Ella fydda fi wneud pethau'n well, ond dwi'm yn gwybod. Torri chydig bach fwy o coed lawr. Ella fydd yr episod yma'n llai, ella fydda'n hirach, dwi'm yn gwybod. Dwi'm yn gwybod maint o hir oedd y llall. Oce, neu pren rhan. No. Mae'n trwy dyn neud. 12, felly fi'n eich chydig bach fwy. Rwy'n siarad cofn. Dych chi'n gwybod maint dych chi'n dyn digon, so dych chi'n cario ma'n mynd. Dyna beth dych chi'n neud o'r mainio hefyd, Dych chi'n gwybod, dych chi'n meddwl, dwi'n meddwl dwi'n neud digon. Ond beth sy'n digwydd yn y diamonds reit o dan rama. So ni di cario ymlaen, ond wedyn ni di just cario ymlaen. A ni di cario ymlaen. A wedyn ni di cario ymlaen. A ni di gario ymlaen. A wedyn ti'n edrych yn fel, there's some diamonds yma. A ti'n troi rownd, a wedyn pam ti'n mynd yn o'i fyny, ni di solfi, wedyn mae'n diamonds reit i. Rwy'n ymwyl, a dych chi'n solfi. Oce, dyna ni. Barod. Come on. Is hynna? Oes gwybod ddim yn hawdd wneud hynna. Ie, beth hynna well. Adeiladu'r tŷ. Mae'r lle fflot reit yma. Fydd y mynydd na, illa pan dwi'n gael chydig bach fwy o pethau fydda fi. Da chi'n gweld y mynydd na? Sy'n eisiau gweld hwnna? Mae'n y mynydd yna. Lla rhyw dro pan dwi wedi gael fwy o pethau fydda i fynd a dringo'r mynydd yna. Dwi'n gwybod. Chydig bach o hwyl. Dwi'n meddwl ar ôl hyn fydd o'n digon yn gael dechrau bildio'r neud yr to. Okay. Dwi'n meddwl fydd yr to yn darn hawdd. Na, dwi'n gymeryd hynna nôl rwan. Oed hwnna fanna. O, cyfara. Fwy fanna. Un arall fanna. A rhaid ddim arall fanna. Un arall.
Wel, dwi'n meddwl fy ni... Na. Dwi heb digon. I llenwi'r to. Wel, chydig bach fwy. Chydig bach fwy. Gael chydig bach fwy o pren yn fama. Yn fama fydda'n neud yn neis wedyn. A chydig bach fwy o un all. Dwi'n cymeru fydd yn y coedan yma. Yep. Yna fo 5 yma. Gont fe. Lle mae o? Lle mae'r dan na? Lle mae o? Lle mae o? Mwch chi'n copio fi na ddylai'r tŷ dwff. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud yn da iawn. Os da chi'n meddwl bod ni wedi rhywch like i'r fideo a pethau dda. Anyway, gan ymlaen efo yma. Dwi'n meddwl ar ôl hyn fi wedi goffan fy tŷ heblaw os da chi'n siarad am y llawn. Fydd yn yr episod nesaf. Come on. Na, mini, mini, mo. Chdi. Un. O. Mae hynna di dod o. Diolch. O, hwnna. Mae sbaro, gyda hyn i goginio. Dyna ni. Rwan dwi yn ôl un all. I reid cisg. O, disgwyl. Dyna ni. O, dim all. Dyna ni. 2 cisg. Dwi'n siŵr bres. Eisiau gwneud rhywbeth o'n i'm yn fod i wneud. Na, dwi'n gwybod. Un darn dio. Eisiau gwneud mathemateg anghywir. Wedi gael o. Gael. Reit, hynna. Yn rhaid y cisg o fanna a fanna. Reit. Chydig bach y gola yma. Gael gwared o hwnna. Rhaid i sylwi rhywbeth ydy. So ni wedi gallu torri hyn wedyn di adyn nhw i'r to. Dy'r gisg. Sam ots beth ydych chi'n meddwl. Ond, rhaid i sylwi. Ydych yn dywyll. Eglurio'r lle i fyny chydig bach fwy wedyn. Iawn. Diolch yma, come on. Os ag logfa neis fel yma, ta just iawn ia. No, fyna well. Fi'n enjoyo wneud hyn. Mae gen i drws fi. Symud hwnna. O fanna. I fanna. Dwi'n meddwl na i reid chydig bach. 1, 2, 3. Drws!
Agregadwydd, egegydd, egegydd. Nie, nid y lle bach fwy o la. Dwi'n meddwl disgwyl. Hei, check os ydych chi'n neud o. Dwi'n meddwl ydych chi anna'n charcoal. Ie, dwi anna'n mynd allan yn gyflym. Eto. Rwan dwi anna'n fama. Ni'n cymeryd. Os ydych chi'n neud charcoal eto, dwi'n meddwl ydych chi anna'n pren o lle fysa glo. Lle fysa glo? Dwi'n gwybod fama? Na. Dwi'n gwybod lle mae glo. Oh, mae'n embarrassing. Neu probably gofio rhan yn mynd adra, a wedyn ai... Fanna iddo? Fanna iddo? O, fanna? Os yw'n danos, o, chydig bach mwy dwi'n meddwl. Edrych yn bob un. Oce, yn byd fanna, dwi'n meddwl fydd nhw fama. Fama? Na. Dwi'n edrych ar cego. Dyn nhw fama. Woo! Fysa nhw'n mynd fama na, fysa, na. Na. Fana! Charcoal yma. Charcoal. Oh! Rwan dwi'n cofio, Da chi'n coginio pren. Oh my gosh. Dim ond un fi anna, so I just... Wow! Oes y creepers yma? Creepers. Dwi'n yma. Sneb yma, sneb di disturbio chi. Go. Nôl fan i ti. Dyna ni. Dwi'n newydd wneud yr torches, ond fi'n amser gorffan yr fideo fanna. Na i weld chi fory efo fi'n llenwi'r llawr i fyny. So, diolch am gwylio, a mae Squishy'n dweud ta.